3, 2, 1, náid, go! Is cosúil. Díghim seo bríon rís ag léamh na nuacht as America an 20 lán í lúna sa 2015. Má bheanna si bhar nuacht an léinní, bheith is agah go raibh bheaganín tíine breanú. Níl is agah má meanaim níos fearr an jobh, bhfuil bishach ar bithorm? Well, by oribse bhuairnínt ní a dhéanna sús faoi sin. Braham bheaganí níos fearr, ach mána manis caiim rá chuaigh cuasaí chun donis solar ausa siad. Agus bégan dom dul leab ané agus fannacht leab go dtí maid in jobh. Ach, idir an dálín, níl fág cínis ach rudbeag cydde ffocl sitéireacht in feice muid. Smúracht. Stocha. Nian, an smúra is sin. Stocha gur bé. Well, tá mé ag smúra go fóil agus tá scór nach tí agam agus braham bheaganín róthe sin tá bheaganín bheag den fíomhras orm ach, well, teach sé bhí níos measa. Tail. Íireacht. Is agam. Talamh, touchdown. Sí ceann. Okay. An nuacht as America sé má chúla tú bípáil sin é má telefón póca. Níl is agam céim fágúil sí bípáil. Jofh muid amach i gceann tamlín. Agus do súil agam nach mai céad a thugtar ar b'néachar. Tá mé beú ar an bhuaclóir in jobh, rud a thugam le fis go mé lán smuointe séitéireacht, cheating. Ní bhaineann sé le smúr in éachar. Chalís dala malóg séitéir camaléirí. Camaléirí, binum focail a bhí bhain. Camaléirí. Súil agam nach mai camaléirí telefón ag gléachorm in jobh agus ag ráilim go bhfuil má ríomhre ag seola vírusan rud nach fíor. Go bhisdomsa. Nes, scéal bhí a héin, hús ar chléir a New York Times, scéal idirnáisiúnta sé bhainteach le bhean dar banam téista sa talmhad. Is cosúil gur criticúirí, más féidir é sin rá, gial an bhéarla, de phríomh-aire na Hindia. Cé phríomh-aire ríise Narendra Modi. Is gníomhí cearta déanna í téista sa talmhad. Agus tá sí ag obair ar son cearta déanna san India ar feibhlíonn na fadanis, agus ag déanna criticis dá réir ar phríomh-aire na Hindia. Agus idir an dálín tá an phríomh-aire céad sanim duine seo rís Modi, Narendra Modi, fearr dul an scéal, hill mé go a bhean í é. Agus tá an túsal Modi gairí tíntarseach den chileabhar bin an focail a bhí mé glorg den chileabhar seo a baint gríman í as
gach couple lá ná. Mar sin tá sé rééis rúchar sé. Tá sé rééis inrúchar agrú hach téiste setalvad. Wil is úsáiti mi se an focail mis as seomach. Níl le héad an na scailge, níl mé gíre benaí nó iníní, beidir go cheartar mé iníní úsáideach níl is agam an ahué nó nach. So mar sin tá an príomhhara an túsal módí ag agrú rúthar hach mis sa talvad ag tuairt le fios go bhfuil si ag déanamh rudaí ní leathacha. Is mó is dóichí nach bhfuil ach tá seisní ceapa is cosúil go gcuiltí an siar bhrú seo mis sa talvad asú intaine faoin siar chréiticas seo atá sé déanamh. Is cosúil nach bhfuil mar tá an scéal inis leathanach a héan an New York Times rud a thugann le fios beidir gur ghlaí mis sa talvad a cordis san iarthar. Dearhan má éiríonn leis an as bhrú seo ó mis sa talvad go stopfar na rúthar nach meach sin go teas. Scéal ifir dó nóchtáin bhainneann sé le California seo an scéal náisiúnta. Bechas agat gannn na New York Times íireacht gach lá scéal idirnáisiúnta, scéal náisiúnta, scéal áitiúil, scéal sam spéise gus coppla ceann eile chur an leachan nach tosaí. Rud atá cliste mar ar nó tá siad ag iarra súil an léthóide haringt. Cibé chora mé. Tá timach i California le ceithre bliain anús. Tá an timach cho donna sin gohfuil anmhethe ag fáil báis agus go bhfuil barí ag fáil báis na garantaí agus is beagas féidir a California a dhéanamh faoi marall dlíthe díana isce atá réim fud fad na stát iartharacha ceart an dlíthe seo bheith réim. Ach bhainneann an scéal seo ní hamháin leis it simach ach leis an íireacht tá caithreachaí sa cheantar sin ag déanamh áitreathirí nua a bheala agus tugann an scéal seo Folsom, California mar hampla má den aib. Má tá anam Folsom, California cloistí agat hana ní léon dul mórt. Sin an áit chéanna Hafid Johnny Cash an talban Live from Folsom Prison an. Cibé tá steach amach le 8 míle ina gcónaí sa chathair seo agus an tínaib atá acab ó híh ború de ná nach bhfuil ach foinse amháin isce acu sin é Loch Folsom. Now tá Loch Folsom henne féin levéil is ísle rá sé riamh sa stair agus ní fios chunas mar is féidir le Folsom freastal 25 míle áitreathirí nua ach sin an plean atá ag banisteoir cathrach na cathrach sin Evert Palmer. Tá sé gceist le Evert Palmer breis agus 10 míle teach nua a thó
réir sin 25 míle áirithirí nua a bheala chun na carach. An is cé mar a dhéanaine sé seo nílas agan go háidethe agus an chathair faoi áirdathe úsáid an isce a leidú tríchadó fan géad mar jaler in trimach. Ke de hikkasás da me fer gearúintí mé chuireach mise sin do me fer chearchas. Da me fer chearchas mé chuireach mé man skeel ma aiged an locht. Tógála. Tá a bócaí dam agus tá polúí áúla soch éasca bhela go mé mar sinna i second. Gam leis céir fecinn sibh bhfuil mé tí go fóil. Dian é seo chur sos béidir an is nach bheic sibh mé ag séad mo sráine ach is agan kunna sé chur sos so caiisih chur sús leis na taifid seo Worts an dá. Sin é an scéal sin isce Trimach, California. Here the Yemlin is thought Sanir Railin Gudi Skelin nach Skelin eich scale overscale. Yeah, overscale more. Sin is zeres me. Kibe tosien in scale seo le cos beag bháin cos cuirte Burlington, Washington. Bain sé le tiúr daoine bochta chur an dlí an chathair margheall cho gnóthach agus a bhí an Cossenthorpe Piblií. Dar leo ní rá an Cossenthorpe Piblií inán chusan cheart a thuirtdóid margheall an úlach cásan í a bhí Tá sagan gur fíor seo tá sé tharlú fud na stáitianta agus dálainn scéalainn éirin. Dhéal an argóin tirá feá bhliain gan mór an daoine bheithe tuairt áirde go dtí gan chunne gur chuir rialtas an rialtas federálach a ladar isteach. Is go dtí seo ba anmh rialtas federálach na stáitianta ag teabha isteach in cásannaí áitiúla ach amháin dáma leas na tíre a lehéad a dhéanamh. Dus bheith an rialtas federálach ag tuairt le fios go fóil gur leas na tíre béidir ach tá sé de déanamh rudaí mar seo in cásannaí a bhaid níos lú. Dar leo baineann an scéal seo le leithseal agus go háirithe leithseal a bheith á imirt chuoine bocht sa chathair seo. Agus mar a tharlaíonn thug an rialtas federálach cead don bhreithimh sa chása. Ama leis céal rialú leathan a dhéanamh sa chás agus áirdathe a thabhairt don chathair Cossenthóir nua well mar a tharlaíonn muirsóir nua Cossenthóirí aircú agus tá sin diantach agus ní bhain sin ba an bhreithimh sin ag déanamh féthóireacht an gcathair agus an chathair Vale Doris do Mount Vernon an chathair Vale Doris go ceann trí bliana eile. Sin scéal simúil ach sé
teachtarocht an scéil seo ná bhfuil an rialtas federálach in seo ní hamháin in Burlington, Washington, ach in áitsaní fud na Státeanta. Mar hampla, as si trééis teabha isteach cás cuairte bainteach le cúnamh dlíthúil do riine bocht I gcathair nó Eabhrac, nó Stát nó Eabhrac, níl sé soléir. Nic léinn tras inscinne, cead am sin rá? Sílim go bhfuil lead. Tá mé árá léinn tras inscinne in Michigan, príosúnaí óigianta I California a cuireadh faoi Gavniú Éonar, bin frás nua dul mé, Gavniú Éonar. Sin nuair a chuireann tú isteach I gcillí neat féin. Cén rodile cás cuairte bainteach le daoine in Baltimore, Maryland, ag taifeadú póilíní. So sin ní na scéalta móra. Tá scéal amháin eile, scéal peidbliachta mar atá an cimar a chuirich me síos. Tá New York Times ag tuairt spás chlúdach gach agrain den nuachtain le déanaí do na hiorthóirí don Uachtaránach sa bhliain 2016. Agus sa chás seo tá bhainneann sé le gníomhaí gorum a tháinig gníomh dua Hillary Clinton agus a chuir cineachas agus leithall agus rudaí eile ina lé. Bhí sé seo á thaifeadú ach is cosúil gur tháinig gur tháinig Ms. Clinton arás le freagra láidir agus cíalhar. Má sé fair played ach níoch mór an nóíochta sa scéal sin. Scéal san spéise ag baint le scoil chónathe Elite in New Hampshire. Níl Elite sa bhúpla sin. Heel veel nog zo. We zijn nooit meer slechts hun kinelle. Neer elite zich aan zijn gered. Well, oké. Schuil gewoon elite in New Hampshire. Agus maar vier noos. Ik derde de schuilvlien Gunjanhoog daltaí sinseach go déitní acu na rudi cíns leis na cíóga. Igus agam cén fá ní nó sé seo a bhfuil cíl bhí leis dá leomsa ach cibé intas na nítas chríocht na sé im líana le bhan éignú. Chalín éignú bhícheart am rá. Maar ní raibh an cailín seo ach 15 bhí an dalta sinseach 80 agus fágann sin gur féidir é chúiseamh as éignú fáiste. Tá trúa agam caiimrás, tá trúa agam don bheirt, an trúa agam don cailín ach os rud go mé dhéagúir mé féin, tuigim mar aibhríon na hormónaí na buchadí freisin. Sé bhna agus bar scéal dearan ná cheart dá lehéad tharla. Níor cheart duine 8 mbliana díise bheith licí leis féin le chalín 5 bliana déag. Tá trúa agam don lead mar dearan más duine fásta é agus tá sé fásta becheart an dlí a choir.
So ní nóbí gohfuil gur cheart an cás a chaith amach na tá mar sin. Tá an cás seo tiltte aige. Dar scéil is níos tuairis seo agus níl mór an rágam faoi ach gur níl is agam an féidir an anmhethe a chuir le ISIS bearlam rud níos meas rá fuaithe buinneáin amadáin cead an rud is meas is féidir a rá faoi ghuine. Chéasta siad an fearbocht seo Khalid al-Assad mar nach nearach sé leos cosúil cá rá antiquities. Cá rá seandochtaí sin ceanna bhd an rudása seanda seanamsú sean chaite. Seandochtaí. Seandochtaí, well, an seandocht agus antiquity. Agus tá focail eile teangatí agam. Írsma. Írsmí seandochta Palmyra agus ní bhain gur chéasa siad é ach nead a bhaide bhain siad an ceann de agus croch siad a chorp sna sráideanna. Sin an sais daoine atá sa ghluaiseacht seo agus mar starí mé féin agus duine sim leis bhór sim leis rudí mar Palmyra ní hiigim daoine chána héad agus guím iftean agus bás fada pean mar orb. Ní féidir é sin rá éon chlí eile. Fanni mé sa bhean arthar, bhí mé ag caintinné faoi Israel agus mar an nearna siad imtheoranú síchéad daoine agus mar an neacha ceannach cobar stáil gocrais agus go neacha sé go raibh sé muile bháis gur cháil sé a chun síos agus ar feadh chéad lá go raibh sé góma agus gur go nearna na dochtúirí beathu éigeantach agus é ina lí sa chóma. Scaoileadh saoire ach idir an dálín tá domáist buan dianta dá sin. Cuimhníogaí. Ní chuirpach é an fear seo, níor chuirú éon rud ina le riamh ró Stát Israel é, chaisí de brísúna agus nuair a thosa sé Stát gocrais rinne siad a bheagna bhór éagnuair. Tá sé scaoilte saoranis ach domáiste buan dianta dó. Gur maithagad Israel. Tá sé big déanamh na rudaí ceann ceanna agus rinneúir na gcéadaí gá glúin ó hin. Nar ólam sift hada. Sin é an nóíocht an láinneamh a goháin ní dhéanamid tóramse bhí sé úfásach an seo le víns leichen trí nús. Dilmuid very ceáid déúin, bhí sé na nóchadí déúin, bhí sé na hár dochtóidí né, tá sé na lua ochtóidí neamh ach é chó teis le lín snáfa. Ach dír ní tá aimseir a fésú agus súla gom faoichan támalín go mai fés leis an aimseir. Sin é nóíocht bíoch láide agam agus tásúlagam go mai muid feiceáil chéile a rís. Slán.